Są my w Lubaniu, dali w Dolnośląskim województwie, no ale nie ma to już Dolny Śląsk, nie ma to już Śląsk, toż nie całkie województwo dolnośląskie to jest Śląsk, no bo są my na Łużycach. Mamy też tu górne Łużyce, dolne Łużyce, no dolne to nie wiem na zicher, eli to nie ma już we lubuskim województwie, eli konsegie we śląskim, dolnośląskim. No i mamy też Kłodzkoziemia, bo Kłodzkoziemia to też nie ma Śląsk. Ja. No i są my we Lubaniu, górne Łużyce, na granicy ze Śląskiem. No i co tutaj mamy? Słup, pocztowy, dystansowy słup z roku 1725. Jest to replika, no, Stowarzyszenie Miłośników Górnych Łużyc to tutaj postawiło. No i mamy szajbunek po niemiecku Lauban ze niemieckim mianem miasta, rok 1725 i dystanse Görlitz 3,4, co 3,4. No, pruskich mil, a prusko mila to 7,5 tysiąca kilometrów. Czemu tutaj mamy herb Saksonię, no i Rzeczpospolitej obojga nacjów. Mamy litewsko Pogoń, mamy piastowskiego Adlera i mamy tutaj ten saksoński, ten saski wapień. No bo te place przynależały do Saksonii. Dopiero po wiedeńskim kongresie po roku 1815 ta tajla Łużyc przeszła pod Prusy, tak richtig, ja, do prowinc Schlesien. Toż to nie ma Śląsk tak jak godą. No a co tu robi polski Adler polsko-litewski? No nie była to Polska od setek lat, no ale elektor Saksonii Friedrich August I Wettin pod koniec XVIII stulecia, chyba w roku 1697, stał się królem Rzeczpospolitej obojga nacjów. To był welunek, ja, elekcyjny król. No i on to była personalna unia Rzeczpospolitej i Saksonii. Dali był elektorem Saksonii. Panował we Rzeczpospolitej jako August II Mocny, albo Sas, nie skorzy jego synek Friedrich August II jako August III Sas. No i mamy rok 1725, tuż za czasów panowania Augusta II. Ja. No i słuchajcie, co tutaj jeszcze? Mamy, mamy apteka, kamienica na ringu, Karl XII, szwedzki król podczas północnej wojny